Peb mus ua si, hnub no peb yog kwv tij tuaj mus ua si coob heev. Hnub no peb mus ua si na, lawv coj peb mus saib lawv lub thav no. Lub thav no ces nyob puag pem tej teb, lawv ua noj ua haus xwb. Twb tsis tau pom rau thiaj hnov lawv hais xwb, mus saib saib zoo li cas na. Lom zem os. Tus no yog tus kwv Lua, tus no yog tus txom nyem rau tag nrho na tus no. Tej zaum koj yog tus txom nyem rau tag nrho no as. Nrog peb mus ua si. Tsam no lawv cov mus ua ntej tas lawm, mam lawv qab thaij lawv xwb. Ub, yog peb rooj teb no mas pob zeb li pob zeb li xwb. Tej kev no mas pob zeb li no xwb ces yuav mus tau xwb na, mus tsis tau tsheb na. Cov qos ntoo no los lawv kuj cog rau cov pob zeb no thiab xwb, tab sis mas qos ntoo no kuj zoo kawg thiab. Ub, lawv cov mus heev kawg, lawv coj me nyuam dai me nyuam tag nrho los mus heev tshaj plaws na. Los yawm no mas kwv Lua thiab mas, sab yawm tshaj plaws li os, tseem mus deb kawg nkaus thiab na, tsis tau txog na. Lawv lub chaw no ces lawv kuj tias thab no thiab tab sis mas peb tsis tau los tuaj dua na. Tsuas yog ob niag kwv hnov tias, ob tug kwv tes nkawd pom tias nkawd los tuaj ib zaug no ces nkawd coj peb mus, nkawd coj peb mus saib, coj peb mus saib puas zoo. Peb tuaj txog puag pem tej roob no lawm. No lawv tej chaw ua liaj ua teb xwb os. Thaj teb qos no mas kuj zoo kawg nkaus thiab tab sis mas pob zeb li pob zeb xwb. Ne, kuv twb hais lub no fab kawg, cov tsuas tuaj saib li no xwb fab kawg li. Kuv twb tias mus tim thab no nej tsis mus ne, nej sij yuav tuaj no sam no pauj lawm, mus mas mus tim lub thab tim xwb os. Tsam no lawv rov qab los na, peb rov qab los na, lawv tias lub thab no fab dhau lawm, nyob tsis tau no peb rov qab lawm na, peb rov qab yuav mus tim lawv lub thab tshiab na. Rov qab khiav los yuav mus tsaim chaw nyob ib qhov chaw tshiab no, qhov chaw no tsis zoo nyob lawm. Thaum peb yuav pib tuaj kuv twb tias peb pem thab ni, lawv tias thab lawv mus ntau lawm, lawv tsis nyiam na. Tsam no los rov qab nraim chaw mus qhov lawm.